bana b'Imana rero turacyabandaniriza aho twari tugeze. Ni byiza umuntu yumvise ko yozohera kuyatanguye kugira asobanukirwe, canke se wumvirije ya mbere nubwo ntabivuze mbere, ariko ubwo nuko aho twari ko turazirikana akarongo ka 40 kugira tubandanye. Reka tugahereko kavuga ngo namwe ntimushaka kunyegera ngo muronke ubuzima. Yari Yezu ariko arababwira ngo tumwegere, canke abo bari kumwe munyegere muronke ubuzima, natwe twegere Yezu turonke ubuzima. Ine na rimwe hakavuga ngo sinshaka kuninahazwa n'abantu. Yezu yavuga ngo sinshaka kuninahazwa n'abantu, ariko jewe Zipora usanga numva umenga abantu boza barambwira ewe Zipora uri umuvyeyi mwiza, we Zipora mbese nkumva ko babandi bambwira yo ko abantu bamvuga neza umenga ni ucutambuka wumva wagaye. Abandi nabonye hari n'abantu usanga basasigwa no mu ma eklezia cyane mu masengero ukabona umupasteri yinjiye n'imodoka mu rusengero. Bantu b'Imana, cya cyubahiro sicyo. Iyo wabaye umuntu ukorera Imana by'ukuri, nabo bakubwira ngo jereka ndababwiza ukuri ndangizina. Hari abantu bama bakunda kumbwira ngo mabuja yo jewe unyite, kandi nabo tuvukana bahora bambwira ngo mabuja narageti umuntu wo mu muryango nzokumva mbwiye ngo mabuja yumva ko tuzoba duhereje aho nyene, nzoba ntacyumva ko tunagipfana. Si ukuvuga ngo tuvukana gusa, abo mu muryango wari wo wese ntawonyita mabuja. Anyita mabuja kubera iki? Jana yababwiye ati jewe ubwanje nta muntu numwe mw'iyi si no kwita mabuja, nta numwe novuga ngo mabuja ngo ego mabuja no. Naho yoba ari muka president, naho yoba ari umwamikazi, naho yoba ari muka ministri wonga, naho yoba ameze gute sinomwita mabuja. Oya, no mwubaha, kuko Bibiliya iratwemerera kubaha abadukuriye, abaperezidikazi, nyimara abaperezidakazi, mbese abamama b'abaperezida, aba-first lady, mbese abanyecyubahiro turabubaha, ugaca bugufi ukamwubaha. Mugabo jewe sinoza kuguha icyubahiro mvuga ngo uri mabuja, canke ngo ndaguha icyubahiro kitari cyo. Kare na Bikira Mariya ndamuhamagara mama wanje, ndamwubaha. Niwe wenyene, Bikira Mariya wenyene, niwe wenyene Imana yahaye icyubahiro cyo kuba tumwita umuhigwe. Rero abantu rero kumva njewe umuntu atambwiye ngo abandi sinzi ukuntu ngo babita nyimba nyene ngo ba mama bandeyo, jewe haragenganira n'abantu bamwe noya uri kurarengera. Oya, icyo cyubahiro ngo nukuri ukumva umuntu yo gupfukamira, wagirira neza ikintu umuntu ukumva umenga reka ntuhavungiri usimbura umuntu araguha ikintu ukumva umenga wamugizima. Ujya muntu aguhaye ikintu ukazuravuga yo muvyeyi mabuji biki nibiki. Bantu b'Imana, jewe nyimba ari n'uwongirira neza, noba naragiriye neza canke ari uwongirira neza, kuko sinobaho nawe ngo mbure n'umuntu umwe noba naragiriye neza. Nukuri azoza bishimira Imana, ariko kumva ngo yo ngo nukuri nguri mabuja wanje ngo canke ngirira ikingu uzobu no. Nito gituma hariho n'abantu bamwe umenga bambwira ko kubafasha ntabafashije, umenga Imana izoca impana, umenga hariho ibintu nzoba mbuze. Oya, bamugenda buke ibishobisho byacu sibyo bitugeza ku Mana. Amarangamutima yacu siyo yo kutugeza aho dushaka canke ko duhagurukije Imana. Amarangamutima yawe niyo hagurutse Imana ngo Imana ibabare ngo ikubite Zipora kuko ntakugiriye kijya canke ikubite
kayobera cyane ikubite maragarita ngo ntiyakugiriye ibyo ushaka oya kandi kuko iyo batwebwe tuba dukora ibintu twumva ko naka yababaje naka sha bwa bundi kweri mariko yababaje Yohani ugaca wumva ko mariko yakoze ikibi yakoreye ikibi Yohani ukamenga iyo uba ari ibyo ugira wabihindura uko Imana si uko imeze Imana siko imeze Imana nikora nk'abantu rero tureke kwininahaza niko Yezu avuga ngo sinshaka kuninahazwa n'abantu Yezu ngo ntashaka kuninahazwa n'abantu wewe urinde wumva ko woninahazwa n'abantu ngo bagende bavuga ngwego mwami ngwego ninde mwumvise yapfuye akazuka atari Yezu hari abari barihaye icyubahiro kirengeye iby'isi barapfuye barazitswe n'ubu baribagiranye none turi bande twiha ibyubahiro bitatubereye ca bugufu ugende buke buke nicyo Yezu yamye abwira abigishwa biwe ngo ushaka kuba mukuru niyicishe bugufi abe mutoyi w'abandi inena kabiri hakavuga ngo ariko mwebwe ndabazi ntimufise urukundo rw'Imana muri mwebwe Yezu Kristo cyaro hari n'umuntu akubwira ngo Yezu akigubikira ataruka bivuza bikuye mu mutima no kwikurayo kuko yumvise abandi bariko baraguhezagira canke kugira niyarengana azigarara gusiba ngo arakarushwa ngo mbeka ngo hajya banapfuye kubivuga hemba tubabarire cyane bantu b'Imana buriya twebwe abana b'abantu nuko nyene Imana ariyo ibona mu mitima yacu yaba twabonana ibyo tukenyereye ko mu mitima yacu sinzi ni byinshi mu mutima w'umuntu ntitwasabye ko mu mutima w'umuntu atakiza kirimo hama mu ibyo kugira nabi gusa rero Yezu rero arabizi natumwe na data none ntimunyakira ariko hagize uwuza ku giti ciwe mwakira Yezu arongera arababwira ati jewe natumwe na data ariko ntimunyakira mugabo hagize uwuza ku giti ciwe muramwakira abantu sibyo by'ubu bana b'Imana iby'ubu umuntu ariyadukiza ngo ndi umukozi w'Imana Imana yantumye Imana yambwiye ukunuku tugashwebeta tukumva ko ngo hadutse umuntu ngo avugishwa ngo azanwe n'Imana by'ukuri ngo ni Imana ngo Imana imugenderamo ngo reka ngende kwa Zipora mbarize Imana reka ngende kwa naka ni profete nyimba ari profete wa mbere ariko umva ndababwire bana b'Imana mureke guhendwa mureke kwibwa kuko benshi barabigira arabo uza umva ndababwire bana b'Imana igituma muriko muribwa muze murabe abakozi b'Imana benshi basigaye batangura babumburura Bibiliya ngo batangure kuvuga ijambo ry'Imana babanza gutanga inamba zawe nyimba ari eko kashi za limitere zande hiyo mu Rwanda mbese zo kugira babaha amahera ngo nibi bikorwa dukora ngo ni iby'Imana ngo bitwara amafaranga ni hano b'Imana byonyene bajya bari ku ma YouTube n'ama YouTube arabahemba bafise ama views menshi n'ama subscribe menshi barahembwa amafaranga mu madolari bafise benshi muze mwumve umuntu w'umukozi w'Imana ugasanga aragwishinga no kuvuga kora subscribe wibuke no gufyonda wibuka umuntu niyumva aryohewe n'ijambo ry'Imana niko natanga kumva azokomeza arikurikirana bimuryohera azokore subscribe azoza arumviriza ariko jewe Zipora umusabyi kazi w'Imana nzima mpagaze ngaho imbere y'Imana
Sinshaka kuvuga ngo mama views mama subscribe kugira ndonke amafaranga nkunde mwebwe na YouTube. Ayo mahera yanaje no yafashisha boro. Jesi no yashira mu mufuko. No ahari no yafashisha boro. Rero ukumva ngurumva ngo ibikorwa niko ngo kora mu mifuko. Mwe muriko muribwa abantu b'Imana ngo yango aravuga neza ngo agasengera abantu bikabayo asengera abantu mu Rwanda nabonye abajya bose bigira abaprofete benshi barabahagurukiye bari mu gasho bamwe bariko baremera ko ari ndi bibatuma abandi mbega ingorane ziri mu isi bantu b'Imana nimureke kugendana n'ubwije gendana n'umuco muraba abakozi b'Imana babirimo neza bari bo mugendana nabo mureke kuja mu binywa bino mu binywa ngo muriko murahiga ubukiriro mu bantu ese uragenda kwa nakangwa gusengere uti uragwaye kugira ukire cyangwa uri kuratinya gupfa umva gupfa kwawe biri mu ntoke z'Imana kandi byage uko byakamera kose dutegerezwa gupfa naho umusenzi yose ngabije bavuga ngo narasengewe neza nakira ngo kubera amasengesho ni hari bwage Imana yarizi ko bizogenda kujya nyene nawe wisengera urakiriyo biri mu mugambi w'Imana bitari mu mugambi w'Imana none abapfa rero tubasuzugure bapfa ku bubasha bw'Imana bapfa ku bw'urukundo rw'Imana kuko dutegerezwa gupfa tukagenda tukaja mu bundi buzima ahubwo ikibazo ni wapfa urerekeza he yapfuye bimeze gute yapfuye bamujanye ku mupfumu niwe yisabiye kuja ku mupfumu ntabwo yapfiriye mu rusengero canke se yasabye ati nibaze bansengere nishe mu maboko y'Imana gwanira umutima wawe umuntu wawe w'imbere umutegure kugira uzopfire mu bwiza bwa Yesu Kristo wegere mu muco Yesu duha kugira tugendere mu muco mwiza tuze twegere Yesu nkuko Yesu abidushakako tureke kugendana n'ubwije yego reka turabe mushobora mute kwemera murondera ininahazwa riva ku Mana yosa aha Yesu yaravuga ati muntu unge gato dusubiremo mushobora mute kwemera mwebwe muhanahana ininahazwa muri mwebwe nyene ntimuheze ngo murondere ininahazwa riva ku Mana yosa bana b'Imana mu nkundire tugume kubera iminota iriyo yatumye dukora amawodi abiri abantu bo mu isi bararyoherwa iyo bariko barahanahana ibiti hari igihe usibye ko rimwe na rimwe iyo perezida hari igihe perezida hatoga uwundi atabishaka akabimuha nabi canke bigahindukira ugasya usanga uwundi yishe umugenzi we yicishije mugenzi we ariko muze murabe iyo habaye ubutegetsi bushasha canke iyo umuperezida ariko aravuga ati naka yahora ari misitanteri agiye kuba ministri umuntu yari mu kibanza iki baramudugije abaye muri iki canke se perezida ntiyari perezida yari umushikiranganji kumbure canke se yari ministre canke umugabo abaye perezida umuntu mwishira hamwe yatwara yari sister abaye perezida canke mu mashira hamwe na mu makambi nihereko basi ntange n'akarorero nabaye mu nkambi hari mushefu yadutwara nyuma baramuhindura bamuduza bamukura ahitwa Irumasi bamujana ahandi Rukore baramuduza ugaca usanga rero bamwe barabadugije natwe mbega wari mukuru w'izone baguhaye kuba noneho umukuru w'amazona ngaye ibintu nk'ibyo Yesu aravuga ngo birabaryohera ko muhinduranya bariko barabaduza muhana ibyubahiro mukaryoherwa ariko
bijya ni ibintu bizoherera ngaha mu isi. Ryoherwa nuko umutegetsi wubaha ijambo ry'Imana, wubaha Yesu Kristo, ugendera mu muco mwiza. Benshi hari nabo abo baduza bagira iki, ugasanga biranabacumuje abesi mu nkambi cyangwa se n'ahandi heshi batanga akazi utanze ruswa. Najewe mu nkambi nararose akazi ndinze gutanga 10,000 n'ibindi, kandi nari nikoreye ikibazo nagitoye. Mugabo abari babijejwe barambwiye ati waratsinze kandi uragezwe ko ko winjira mu kazi, mugabo ugomba gutanga amahera ya nati mwatebye mutarabimbarira, kuko niyo sheria yari ihari. Rero kandi ndashimira Yezu ko ntagiye mu kazi ahubwo ndinze no gutanga umubiri wanje, kuko hari abandi benshi haba mu Burundi haba baja mu kazi naho ko biki kiyede arinze kugisambanira. Imana idutabare cyane. Ibyo byose rero ni ibintu biba bipfuye, ugafata ukaryoherwa no kumva ko uri umutegetsi wangaja urinze ko guhemukira abakobwa abagore babandi ibiki nibiki nka nuze wa mugabo wo muri nuze ya ndanamwibagiye ukuntu bavuga ko yajyamanye n'abagore barenga 400. Imana idutabare cyane. Reka turabene na gatanu ntimugire ngo ni jewe nzobagiriza mu maso ya data. Yezu ariko aravuga ngo si wazotwagiriza mu maso ya se, uwubagiriza ni Musa we mwizeye, ngo uwuzobagiriza ni Musa we bizeye. Murazi Musa ingene yakuye abanyisirayeli muri Egypti cyangwa muri Egiputa kabakurayo, n'ingene byagiye biragenda. Yezu aravuga ati uwo mwizeye ni Musa. Reka tubandanye na 6 ngo ni nawe azobagiriza, uwo mwizeye ni wazobagiriza yuko mwagiye murakora amafuti. Nkako iyo muba mwemera Musa, arongera ababwira ngo iyo muba mwemera Musa mwomenye Musa mwonyemeye na jewe kuko we yanditse ibinyerekeye. Aravuga ati iyo muba mwemera Musa na jewe Yezu Kristo mwonyemeye, kuko ibyo Musa yagiye ababwira n'ibyo yagiye yandika byari binyerekeye. None tumaze kumva Musa ko Yezu agaruka akavuga ati iyo muba mwemera na Musa neza, mukaba mwemera n'ibyo Musa yagiye yandika ko byari binyerekeye, kuki mutanyemera, kuki mutonshingira intahe? Rero twebwe rero turanagowe ko tuzi inkuru za Musa, tuzi ibya Musa kandi turemera Musa, tukaba noneho twemera na Yezu Kristo, kuko data babobo ntibari bwabone ko yapfuye akanazuka. None twebwe ko tuzi ko Yezu yatwigishije byose, nyuma tukamwica tukazika kwanza baranamwishe ntibamuzitse, mama wiwe n'abagenzi biwe nibo bamugwanyeko, tukaba ibyo byose twarabibonye. Noneho nibi byose bikaba turiguma tubisoma bitugarukako, mwumva twebwe tutazokwagirizwa byinshi. Musa azotwagiriza, Yezu atwagirize. Rero tube maso, twizere Yezu nkuko abidusaba. Niwe rumuri, niwe muco, niwe wenyene azinjiza abantu mu ijuru. Ce nibuka ubushize niho ariko ndagira iyerekwa, hanyuma nuko byoba birebire. Nyuma rero abantu bamwe nariko ndabona Bikira Mariya, mbona Bikira Mariya mugabo twari n'abandi bantu batarabagatolika ngo bariko baramura ngo ni Bikira Mariya, ngo ni Bikira Mariya. Noneho abantu rero baramubona, nyuma haje kuba ndi gucagagura, nyuma haje Bikira Mariya yaze kuzimangana aragenda, hanyuma mu kindi gice haboneka abandi bantu babiri. Hanyuma kubera abantu bari baje batamubonye bariko barabaza abandi ngwego ngo nukuri ngo ni Bikira Mariya twamubonye, ngo twamubonye pe.
bamwe ngo none ngo yarameze gute ngo yarameze gute ngweka ngo siwe babonye ngwego ngo yariwe ngo yarameze nka kujya bagatorika bama bamucapa ngo bama bamuvuga uwo wundi aravuga ngo eka ngo nimugende ngo none ngo bijya bagatorika ngo bavuga ngo nabijya bamucapa ngo mwibaza ko biba ari ibyo jewe ca ndavuga nti reka ndababwire kujya abagatorika bama bamucapa canke bama bamuvuga sukuvuga ko ari bari Bikira Mariya nkuko baba bamubonye bajya bamubonye baravuga neza uko bamubonye uko yarameze mu maso ko yari yambaye ko hanyuma bagakora bijya rero ati uko rero aba bamubonye nabo niko bariko baravuga ibyo babonye basi duhora rero ngo turabivuga uko nyuma haje kuboneka abandi bantu babiri kwijuru undi muntu wacira ngo nguriya kandi genda raba ndavuga toya hajya si Bikira Mariya hajya Bikira Mariya nta urimo bajya n'abandi bantu nimba baraberanda sinzi gusa barabandi bantu ndavuga ati hajya ntarimwo ati kandi siko kuvuga ko uko wobona abubonye bose ati kuko hari n'uwoza yiyoberanije yigize Bikira Mariya kandi atariwe ari shitani yashatse kukubesha karagaciyemo reka twibandanirize rero twemere Yezu Kristo reka tuje kuri n'indwi havuga ngo ariko none ko mutemera ivyanditswe nawe mwo kwemera gute amajambo yanje Yezu akarangiza avuga ngo ko mutemera ivyanditswe na Musa jeho mwo kwemera gute amajambo yanje rero bana b'Imana twemere Yezu Kristo bana b'Imana abanyisirayeli ntibemera Yezu ko araza ntibemera Yezu ko araza ariko barasoma Bibiliya kandi abatari bake baratanguye kumwemera baremera bamwe baremera ko yaje abandi ntibamwemera ariko nabishatse kuvuga guku Benjamin ujya ministri wa Israeli ibyo akora byose yitwaza Bibiliya n'abanyisirayeli benshi bitwaje Bibiliya baremera iby'isezerano bya kera ibiberekeye byose baravyemera none mugabo ntibemera Yezu Kristo none nyimba batemera Yezu Kristo niwe nyene yigarukira akavuga ngo ariko none ko mutemera ivyanditswe nawe mwo kwemera gute amajambo yanje Yezu wenyene aravuga ati ntimwemera Musa muramwemera ariko ntimwemera ivyo yanditse none jewe Yezu Kristo mwo kwemera gute amajambo yanje rero benshi ntibemeye Yezu Kristo ariko nyuma bamwe baremeye murazi ko amaze no guzuka hakoze amafaranga mubona ni mabi niyari karatuma isi kirarindimukira mu cyobo abantu benshi bari gutanga ubuzima bwabo abantu benshi bari gutanga abavukanye imiryango ni na base na banyina bishora bishora kwa shitani kubera amafaranga rero umuntu bana b'Imana yemera Yezu Kristo tujye bike twijyamire kare kugira tuzoze kwibanira na Yezu tubone umuco wa Yezu Kristo tubone urumuri rwa Yezu umukama Yezu abahezagire cyane mwarahezagiwe n'Imana ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu amen turagusenga Yezu turakuninahaza